Comparativa rápida de audio. JBL BOOMBOX 3, considerado por muchas personas como el altavoz rey del segmento en cuanto a calidad de audio y una muy buena potencia, versus el nuevo y poderoso Tribit stormbox segunda generación, que promete y viene a acabar con el reinado del JBL BOOMBOX 3. Déjenme saber ahí en los comentarios, ¿sigue siendo el rey el JBL BOOMBOX 3 en cuanto a calidad de audio, o definitivamente el Tribit stormbox segunda generación lo ha destronado en cuanto a su calidad de audio y es el nuevo rey? ¿Cuál de los dos altavoces les gusta más a ustedes y con cuál de los dos altavoces se quedarían? Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion.